Kara lapen Kra atum chelangpet pen pherangke amei kepha. Ahoi along kachingthur asai keklem do-an ta kapatang daprangji aphan KSA kachiningri. Virvar Nola Ingti arong along jirklikli banghini iphongvet thirui. Kardom, Karbi Prime Time along pen neli Rarsing Jainti Kethorpi, non birta angton pen arju-iktha. Kara lapen Kra atum chelangpet pen Diphu Karbi People Hall Taralangso along Paipai 11 arni pherangke amei kepadopon abirta nelitum pherangke pen nangpale. Kedamtang penang an aningkan pen alanglitum jakong kachehang bom along angtan pen kelong ithe theni alam aputhak pachinipon. Alanglitum pen ke majok political asong aphan ta kelangselet kali, political party ta kali, lapen Karbi aron ajutang mate Karbi Traditional Village Council kepachunji aphansi chohang bom pusi pachini. Kadokave ta bangso Karbi Traditional Village Council kehang bom along Karbi Anglong arat atum lapen kethe keding atum aphan alanglitum pen kachiningri padopon. Pini nelitum pi pusi laso pherangke amei binangkok ma, labangke ahokpet alam abangke angtan pen nelitum rong asar atum keklem kedam mate nelitum ajakong kachehang laso along ingthe theni alam nelitum charjulong. Lasi laso aputhak abangke nelitum klardak pen kethan nangtung lahelo, nelitum ke majok political party aphan ta langselet le, majok political party aphan ta itum ke against dunde, lapen nelitum political asong kali, itum ke Karbi Anglong Rong Asar Amei lapen Karbi Rong Asar Amei kengrusi nelitum Karbi aron ajutang mate Karbi Traditional Village Council kapachunji aphansi nelitum jakong chehang bom. Lapen village court, traditional village court ta nelitum chehang bom. Lasi laso chehang along, penang an along nelitum charjulonglo, je nangtum komat party aphansi nangtum kroidun pu. Nelitum ke majok party aphan ta kroidunde. Sitame Karbi Anglong arat, party do-an aphan sitame, mekar do-an sitame, ado ar kethe kere atum aphan sitame, isi kachiningri katung lason helo, nanglitum ta khei aphan mathara, Karbi aron ajutang aphan mathara, traditional aputhak mathara, nanglitum ta nangcherapdun itha pusi, nanglitum aphan ta chiningri kangtung. Lasi, la nelitum chesong bom, mate nelitum klem bom, nelitum ajakong chehang bom along mane jongsi nangpasesak do pulote, nelitum ta nanglitum aphan abangke nanglang nangkokpo. Bonta, mane atum jongsi, mane korte atum jongsi, arleng the atum jongsi, nelitum laso kachesong along, nelitum la jakong kachehang along jongsi nangcherapdun pulote, la-ansose nelitum ta alanglitum aphan kacherapdunji avarsai ke nelitum ta do, lapen cherap ta cherapdunji. Lasi pini laso pherangke amei along nelitum songni pen nelitum kepu angtung ke, nelitum ke isi social organization, lapen traditional pangtangji aphan, customary law pangtangji aphan, ako pen dover aron ajutang pangtangji aphan, lapen Karbi Anglong along nelitum ako pen kedo rapet inglong aso an nelitum methang methang rong asar ajakong, mate kene bisar kidar ajakong, lapen rong kapachingthur ajakong aputhak nelitum kachehang abangke chehang bomji, klem bomji, lasi laso aputhak, lasi penang an atum alam pen lam nangpatipdun abangke, nangthakdun abangke, nangklemdunde si akeme pusi, pini laso pherangke amei pen kachiningri padoponlo. Kardom. Meghalaya pen West Karbi Anglong ahoi alam ke nangkedover lake Karbi Anglong Autonomous Council lapen State Government sitame kachingthur avarsai kipi kapangkri kedo ajok pusi kadokave chini. Anparta penang an kachingthur asai klemdam pusitame ahokpet pen keklem pamemedet ta isonlo. Non hejong KSA Hamren Regional Committee ahin pen penang Meghalaya ahoi kedai Assam anat pen kachingthur asai keklem along humri damsi ning kepho damde alamthe chepaklangpon. Jasemet rat atum kachehelat kesungpik lake Socheng constituency keparlo Rupai pen Moikoram kacheleng atovar henlo. Sorkar pen non tovar dolong kaselap padopon bomlo. Bonta keklem abang longdak keklem ateng kanglo. Anparta sai keklem along ke-enpon cement sitame prekjam a-company kapangvoi ajok ko-an kethirji ma jongthu pun-e. Hajat sitame sai keklem abang ke pitang daprang asonte ladak ahoi kedo arat atum aphan joike joivan nangdopo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council pen lahai ahoi malom kachingthur asai keklem apor pen kepitang daprangji aphan kipu pasikdun nangji pusi Prosonto Ingti chunbang KSA Hamren Regional Committee pen ajok chiningripon. Pini nelitum Karbi Lo Charli Asong Hamren Regional Committee pen nelitum lapu inspection vangbomlo. Pedap adap pen nelitum nangparsi Rongchek atovar jitu Moromi Enterprise atum kam keklem bom lapen abangke non malom social media along mate news channel along sitame tovar heno pu kachethang phlup atovar Rongchek to Langtui Langteng PMGSY atovar la humri damsi nelitum Monjili pen lapu Rumphum pen bang pen lapu border nangkachelang pen nelitum non pini ladak Mokoiram to Rupai jitu la PMGSY construction keklem bom atovar along an nanglelo. Lasi isi abangke nelitum choro parpik arjiding klui pen pini border area along lason road development, road communication kevan abangke nelitum tame government aphan chorolo bonsitame lahai atovar non sitame jot theklonglo, ketangte angselang lapen ke birta kelong ateng pulote dak keklem abang pangkre boi pusi nelitum chinidun. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council aphan kachiningri kangtung abangke lapulo, especially non border aphuthak abangke kedamtang arni pen sitame jut un-e pleng un-e ilitum kaike tame suluk sodak nangdobomlo lapen non sitame ilitum non hejong sitame laso peace, give and take policy ajoine ke-ongdung alam ke nangklangtanglo. Lasi halahai kepavedet aphan abangke best way ke lahai development helo. Development jongsi dotanglo pulote dak arat border arat sitame ke-ongdung avarsai abangke longpo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council nanglitum aphan nangchiningri kangtung abang lapulo border area along development an abangke un-an pen kepatang kepaprapji aphan abang nanglitum pressure pidun tha lapen chelang langcharidun tha pusi nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen labangso social media ahin pen chiningri pon. Dokmoka rongsopi ahithi angbong Karlitang Longkam Teron akumlin along Paipai niphai 11 arni Nurak Club atum pen patirpi ponsi kapangthir asai keklem pon abirta pherangke Rustom Tokbi pen birta nangpale. Nehru Yuva Kendra Diphu atum pen kapinkhat ateng pen Paipai niphai 1 arni pen niphai 15 arni an Swachhata Pakhwada pu athe PNC Nurak Club meiphu Rajiv Timung pen japonsi Nurak Club along klembang do-an atum pen Dokmoka rongsopi ahithi angbong along kedo Karlitang Longkam Teron akumlin amir piri along kapangthir asai dengpon. Lapen Sildharampur along kedo ME School, High School lapen field along tame Nurak Club atum pen pangthirpon. Kapangthir asai along Nurak Club akongchunbang Amor Rongpi, Harsen Rongpi, Ashumon Rongpi lapen Nurak Club klembang atum cherap chetodunsi Swachhata Pakhwada ajaimek mesen pen pachunpon. Non malomso apor aphan birta amung tonpon sinang. Nanglitum chek lapen buluka pen kaselam pon chek anghoi, paleng amokha heihui ingni-ik longlo ma? Longlelang pulotangte birta keme do. Altur Bamboo Industries, West Karbi Anglong, Dongkamukam along nanglitum apor panahok hepin pen humri-iknon. Ladak nanglitum chek pen kaselam pon sofa set, paleng, hoton, dining chair, rocking chair lapen mirror tap heihui longpon-ikji. Lasi humri-iknon Altur Bamboo Industries, West Karbi Anglong, Dongkamukam. Langsose kachiniji aphan Chingri Bey arong Dongkamukam mate la aber kipi a-number along humri-iknon. It's midnight and you're struggling to find a medical store to get a medicine? Now, it's not a thing to be worried about. Alon Medical Store, the first ever medical store opened by among the Karbi. It's open 24/7 and you would find all kind of medicine over here. And you can also order medicine that are unavailable at the moment. So visit Alon Medical Store opposite Diphu Medical College. To know more, contact 9365037618. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Virvar Nola Ingti arong along jirklikli banghini iphongvet kithi roi abirta pherangke James Milik pen nonjong KAT News asai hem along birta nangpale. Virvar Nola Ingti arong amekar Durmi arni ankangsam porphai throk ra achitim apor Kasang Rongphiphi arta 45 arong chevoijuilo. Aphi thu Karlitang Jilat Rongpi asopo Lunsi Rongpi Thelang arni adap porphai throk ra achitim apor chevoijuilo. Alangli somar sopinso bangkethom lapen so-arlo inut pamo tekanglo. Sonsi Karlitang Kasang Rongpipi alangli ta asomar sopinso bangphli lapen so-arloso banghini atum aphan chepamo tekanglo. Ahem asor atum pen pherangke angno kapachinidun atengke Kasang Rongpipi alangli keso kacholong pen Dokmoka Hospital along chepaklang damlo. Alangliphan puthot Nagaon JD Nursing Home along an ponlo sitame keso ketan o ajok langlelo pu pen hem chevan pen asangte jutkoklo. Puthot alangli chiklepo Lunse Rongpi alangliphan ta keso kacholong pen amat Diphu Medical College an ponlo. Alangliphan ta dak ke un-elo pu ajok hem chevan pen asangte jutkoklo. Adon arap atum pen pherangke angno kapachinidun atengke lake doctor keso kali atheke Mondir sanglang sangli angtar kethan atengke lake bangsi ke-ot, laso ajoksi alanglitum apor chokche pen asangte pajutkoklo. Lasi alanglitum ahin pen puthot Karbi arat aphan kachiningri ponthu alamthe ke madu a-Karbi ta Karbi hijan pulote mentor monsit kachelo thap pen bang aphan kapasung lapen kapathi asai ke ingtonvek nangji kali pulote ilitum a-Karbi akhei vir-etpo pusi chiningri. Ne chinidam ke bang tu lang area jat doctor mana an kelang an kelang etlo. Mondir along an ta klang etlo. Arleng bang dep dak ke thekthe he ta bang tu lang ik han tu dun dak ya ta dak ke. Arleng bang mama ne bang ta sung lo thekthe dak lo he. Ta dak bang e bang tu lang ik han tu. Mondir ateng ke bang tu lang ne. Ke sanglang sangli ateng ke. Lata lo. Lata lo. Lata lo. Kon ham tu le ham tu dang lang ya ta bang tu lang ik bang tu pa rim ya tu. Ke doctor bom ta doctor kelang bom tan edam lo. Lang ong thai ong. Dokmoka ponlo, Dokmoka bang ke gastric pu. Ke gastric ketan tangko, ako bhar tu dak ya lo. Ako luring pusi pon pulo hadak bang ke high pressure pusi pon. High pressure pen tangko hadak pon pulo ke heart attack. Pusi lang thap tang pulo bang ke. Hadak bang ke pulo ne na ne sugar tang heart attack tang lang bom lo. Hat lang than pu bang ke duita abemar bang ke pine normal ke thanlo. Heart attack pen la sugar bang ke top a pine lo. Lo pe tha tha la ko ra. Son dam than da. Normal ko la duita bemar ke normal lo. Pe la ke thek ke bang chat da chat da bang la bang mo thek thek dak ke doctor ko ta. Oxygen ta first a power ke kom bang pangsip lo, dak un-e. Angko power kethe bang pangsip un-e tang. Amala mas un-e lo, nang dik pini plot lo. Ayo pule pini, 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 pini. Kita lo, ni dik pini, oh, ikan. Dilok lagi klem hektik lo, ni bong, ni ta long, kita dun thai lo, ni na hang ko. Lok le klem kami lasong ni, ni Karbi Anglong rat. Karbi Anglong rat hanta, madu han le klem rat hang ke ning hon duk, dik klem adam, chong ang ke dia. Ti arong akesung aphuthak si nelitum KAT channel aphan ta chohang nangkoklo. Je nelitum akai jun non nelitum jongjung nelitum solai bom neli kangbura hoi ahin pen. Solai bom akai ahut bang lapuson akesung pu phepin langsi nelitum ningduk pensi alanglitum aphan KAT channel abitung atum aphan ta chohang nangkoklo. Athe jikle kle thichom puke nelitum ikai angbong pen neli pini henlo ke khuchenglo lasi ketheklong chenglo lasi. Kadokave ta Karbi arat atum aphan ta pachini kangtung ke lalo. Lapen te lapuson dak thak muiphi Karbi arat lapuson puthidet te pusi neli kadokave aphan ta choningri lapen ke arnam ahirjume chohang pensi neli lam tonkoklo, kardom. Laso doni kachepho aloga apu ta acheklepo, pu ta angjirpi, ha Chomrong me Chomrong so, lapen kerap bang anjir damprung lasi kopi abha loma, kopi atehang loma, mate bangtong kelang un-e loma, mate arnam arni loma, mate alekha lo ne abha ne neli ta chichinine detlo. Thichom. Thichom lo. Thichom lo. Hala Rongpi sangho bang amen. Rongpi sangho bang amen ke Jilat Rongpi. Jilat Rongpi, ko-an arta do? Arta bang neli ta lapu-an pinso so bang athom, arloso so inut. Ante dak? Dak neli hem bang ke pinso osomar bang phli, arloso so bang hini. Pini Karbi Prime Time ke lapu-an si kangton paiklo, dome thakme, kurvangthu.